Polísia VPU kontente no orgullu tanba Pradet hetan fatin di'ak atu asegura vítima sira. Komandante Polísia VPU, Ricardo da Costa, hato'o asuntu ne'e hafoin partisipa serimónia entrega fasilidade uma seguru ba feto no labarik sira iha bairru Pité, Dili, semana ne'e. Husi Polísia VPU kontente no orgullu ba Pradet ne'ebé hetan ona fatin ida ke di'ak, fatin ida ke bele tau vítima sira ho seguru. I ba oin ami sei kontinua halo servisu ne'ebé maka di'ak liután kona-ba atendimentu ba vítima violénsia baze-baze. Komandante ne'e mós dehan, iha tinan 2022, polísia refere kazu ba Pradet hamutuk 1229. Kazu sira-ne'e mai husi tipu oioin, hanesan violénsia doméstika, violénsia seksuál, abuzu seksuál no tráfiku umanu. Ba kazu tráfiku umanu iha de'it kazu tolu. Durante ne'e, Pradet hala'o servisu no komunikasaun di'ak bainhira akontese kazu sira no asegura prova sira karik tribunál presiza. Reportajen Ana Rosária Jacinto, K Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.